Horas. Na huparsangapi hami amang inang guru sekolah minggu dohot dongan anak sekolah minggu. Mauliate tadokkon tu Tuhanta pardenggan basa i, ala dilehon dope di hita hahipason, boi hita marayahon hari ulang tahun Republik Indonesia tanggal 17 Agustus 2021, na 76 taon. Nung merdeka tano Indonesia, tarlumobi di bagasan pandemi Covid-19 na masa saonari. Alai semangat ari kemerdekaan i tongtong do adong di rohanta be. I ma menghormati angka pahlawan na gugur na memperjuangkan Indonesia asa merdeka. Alai rasa kemerdekaan marbeda do di generasi saonari. Holan diartihon tanggal 17 bulan Agustus sajo. Hape sasintongna pendapat songon i sala do manang hurang pas, alana arti ni kemerdekaan i ndang holan hita rasahon manang pe hita lewati di negaranta on. Ingkon hita hargai pe angka pahlawan na gugur na mambaen merdeka negaranta on. Jadi sudena i hita ingkon marsiajar asa gabe halak na pistar ma hita dohot mamajuhon negaranta on. I ma mangisi kemerdekaan Indonesia. Merdeka, merdeka, merdeka. Salam parhorasan ma di hita, ingot jaga jarak, tetap ingot 3M.